Mwa kutulu kwa wale wa Yesu Kristo abwele mumutima webe, mumutima wanye, nungonyi musubani, eglise mujime, tunzulu la kumitima yetu, wa Yesu Kristo abwele mu. Pana kote mana ikulu, tuleje bonsu wetu bukola bamsana. Tukamula imitima yetu, Yesu Kristo abwele asombe. Hatutima bonsu wetu musambo wa bonso, kwenye nomba tuka mama kunyasa tunisambo.